สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมมากับอีกครั้งกับ Assassin's Creed Odyssey นะครับผมวันนี้มาเปิดตัวบนนี้เลยเนี่ยครับก็จะตัดพาร์ทที่แล้วผมน่าจะปิดไมค์ขออภัยด้วยจริงๆ ผมก็ได้ทำการอย่างที่คุณรู้แล้วว่าเราเข้ามาในเมืองแล้วเราก็ได้ทำโค้งทำเควสอะไรไปนิดหน่อยแล้วผมก็เปิดแมปบางส่วนเคลียร์นิดนึงเคลียร์เปิดฟาสทาวเวลเพื่อพร้อมดำเนินในเรื่องต่อนะครับมาแล้วผมก็พร้อมแล้วซึ่งไม่เสียเวลาก็ไปเลยวู้มาแม่มีคนแช่งเราเหรอไม่ดิไม่เถอะเย่มาหลังจากเราได้ต้นผู้นำมาขอว่าจะให้เราไปดูแล3 คนนะซึ่งตอนนี้ก็ครบทั้ง3 คนแล้ว2 คนหรือไม่3 คนหรืออีก1 คนนะไปหาโคนิเคิลนะครับไม่ใช่อีกคนที่ติดต่อนะครับเย่ว่ายน้ำเขาว่าคนมาอาบน้ำอย่างนี้ก็อยู่เนี่ยบ้าเนี่ยน้ำสีนี้เนี่ยนะโอเคมาเอาไว้แบบแม่ก็ค่าหัวผมขึ้นผมก็ช่างแม่งขี้เกียจเดี๋ยวมันก็ลดเองก็ปล่อยมันไปเถอะมันก็ลดมันเองไม่ต้องไปยุ่งเลยกับมันถ้าเราไม่ไปหาเรื่องโอเคครับมา100 เมตร50 เมตรมาจะถึงแล้วเอาเฉลี่ยจะคลิปอยู่ชั่วโมงกว่าไม่อยากให้ถึง2 ชั่วโมงเท่าไหร่ครับเพราะมันอัพนานมากใช้เวลาอัพโหลดนานมากสูงเลยแหละโอเคนี่ไงมาคุยกันมาคุยกันดีว่านะครับ2 นาทีแล้วก็โอเคYou must be the one Pericles คุณต้อง sent. เป็นคนที่ I am. เขาส่งมาใช่ He แล้ว said there was an เขาบอกว่า ostracism vote, but จะไม่ได้ didn't บอก tell me what I'm here to do. ว่าให้ฉันมาทำ Of course he did. แน่นอน That's what เขาไม่ I'm ได้ for. บอกนั่นคือสิ่งที่ผมจะบอกโอเค What's my role in ถ้า this? ฉันต้องทำอะไร The votes have already been cast. โหวตได้ We don't have long before they're เรา counted. ยังไม่ได้ Take the ostraka in this bag and exchange them with the ones currently under guard. จะบอก You want me to rig the ostracism? Pericles does. And he has his reasons, I'm sure. Bring me the bag you took from the room and I'll take care of the rest. No one will see me go in or ใคร out. จะเห็นฉันเข้า Stay ไป here. แล้วออกมาอย่างนี้โอเคครับGoods from all over the Greek world. ดีจริงๆนะ You wouldn't think the city was besieged by an army of Spartans. โดยกองทัพของสปาร์ตาเอาไปมา90 เมตรวันนี้ใหญ่นี้นะแต่ผมเดินแป๊บเดียวก็เกือบหมดแล้วThey'll keep a sharp watch here. ในอาโกล่าโอ้โหนี่ผมเคลียร์โลเคชั่นไปหน่อยหนึ่งแล้วเนี่ยแต่ผมขี้เกียจสู้ผมปีนขึ้นไปเลยได้ไหมปีนขึ้นไปเลยเนี่ยเอาว่ะเราเหมือนเราต้องเปลี่ยนผลโหวตเหรอครับมีคนเห็นไหมจะมีคนเห็นไหมเสียวจริงเลยเป็นบัญชีหน้าด่าเราแล้วมันเห็นเราแล้วมานี่
ลงมานี่ขอดินารีหน่อย yes เฮ้ยเอายังมีคนเห็นกูอีกเอาเวรกรรมกูแล้วเวรกรรมแล้วเวรกรรมเย่ไม่มีคนเห็นกูแล้วกูว่าจบแล้วเนี่ยก็มาสงบสุขน้องหมาเลย ดูท่านอนดิน่ารักจริงเลยเอ้ามึงเห็นกูได้ไงวะนะไม่รู้จริงมึงเห็นได้อย่างไรแต่มึงเห็นกูได้เนี่ยมานี่สัตว์มายิงเฮ้ยเอาดูมันชื่นใจต่อหน้าเลยเหรอชื่นใจต่อหน้าเลยเหรอโอ้ยเอามันชื่นใจเหรอฮะจ้วงดิจ้วงไปดิแกว่งควักมาที่บึ้มไม่แล้วทำไมมึงกระโดดอย่างเงี้ยพาเข้าหัวอยู่ตรงนี้ก่อนอื่นเราจัดการพี่ก่อนมาจีบบิดซิมครีมจุ่มนมเอาไม่เห็นกูก็สวยดินี่ไงผลไม่เงาไม่สลับผลนั่นไอ้เหี้ยนี่แม่งโคตรเหี้ยเลยเห็นสัตว์ยุติธรรมพ่อแม่งดีไงไปเลยมาครับมา That should do it. I should let Pericles' contact know. นี่เก็บของซะหน่อยมามันเห็นเราเว้ยมาเราอยากจะปีนขึ้นมาแล้วเตะลงมาเลยผมขอเตะคุณลงมาแบบนี้อุ้ยเตะคุณลงมาเนี่ยเขาปีนขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเราปีนขึ้นไปต่อมาครับมายิงจุ้มเลยนี่ขึ้นมาสินั่นแหละขึ้นมาแล้วกูก็ถีบลงไปแหวะเรียบร้อยตายห่าเรียบร้อยโอ้โหอันนี้ว่าตายห่านะเสร็จแล้วเย่เรียบร้อยวู้เย่200 เมตรไปเลยไป let's go 100 เมตร 50 เมตร 80 เมตร 70 เมตร 60 เมตรมาแปะเลยมา
It's done. You work quickly. What are you going to do with them? Dump them in a well. Ah, it looks like the official has เอาว่ะ arrived. โอเคทุกคนเอาแล้วเว้ยการเลือกตั้ง I apologize for ต้ the องขอใคร delay. สำหรับการล่า There ช้า was ดูเหมือนว่ามี evidence ใครบาง someone คน attempted to พยายาม tamper ทำอะไร with the กับผล vote. โหวต Don't worry. ไม่ต้อง The ห่วง Ostraka are all ผล accounted การได้ for. รับเรียบร้อยแล้ว The votes were แล้ว counted, ก็ได้ and Anaxagoras และ is to be ก็ ostracized. เอาว่ะ Be slow to fall into friendship, แต่ but สิ่ง once ที่ you คุณ do, ทำจง continue firm and constant. นะ It เอา will ว่ะ be more difficult for me อาจ now จะ that ยาก Anaxagoras must leave อ๋อจะต้อง Athens. ออกจากเอเธ We น were quite เรา close, ใกล้แล้ว although he and แม้ว่า Pericles เขา were much จะ closer. เขาอาจ It's จะ strange. เคยสนิท Pericles กัน wasn't here แต่ today to defend ไม่ him. ได้อยู่ที่นี่วันนี้เพื่อปกป้องเขาเลยเขาเป็นใคร Who นะ are you? แล้วเขาเป็นใคร Ask อ๋อ anyone and แนะ they'll นำ tell ตัว you เขา Socrates. คุณ But โซเคร a ต name แต่ gives ชื่อ you นี่ nothing. รายการ Our ทางของพวก actions เรานะ determine who we are, and every action has its pleasures and its price. แต่ทุกการกระทำมันจะต้องมีราคานะครับ Who do you claim to be? จะอะไรอะครับเป็นทหารรับจ้างไง I know the price of actions. I have to as a mercenary. That simple piece of information tells me more about you than your name ever could. Explaining oneself ทำไมต้องบ must อก be ชื่อ carefully ว่าทำไม done. มันชื่อมันคล้าย Explaining myself would take more time than I have. ก็อยากจะอธิบาย Then ว่า let us focus on a single recent event. Tell me, as a ต้องมีอะไร mercenary, ที่คุณไม่อยาก is there ทำ anything you wouldn't do? ที่ได้ทำทุก Everything has a อย่าง price. ล้วนมีรา And คา you're the one who decides when the pay is worth it. I don't have the luxury of turning down a job. What of duty, the greater good? Are they not their own kind of payment? แหม่จ่ายพอกับไม่พอไงวะพอกับไม่พอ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 พอไม่พอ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 ไม่พอไม่พอ No, they're ไม่ not. ดิคือเขาไม่เคย It พอ seems you know คุณ yourself จะรู้ตัว well. คุณดีนะ But no, it is better to มากกว่า change ที่จะเปลี่ยน one's ให้ใคร thoughts คิดว่าอ๋อ than to persist in ว่า those สิ่ง that นั้น are คือ wrong. สิ่งที่ผิด My thoughts are fine. ใช่แต่สิ่งที่ฉันคิด You คื are อสิ่ง clearly someone who would do whatever you feel is ใครบางคนก็ตาม necessary, แต่ที่คุณรู้ perhaps สึก for จำเป็น drachmae, บางทีอา or จจะเป็ maybe นเพ to ราะเงิ further น a personal goal. หรือเพราะ That เป้าหมาย describes ส่ว a น lot ตั of ว people. ก็อ I ธิบายเยอะ suppose I'm ผม curious แค่หวัง why ว่า you สิ่ง did ที่ it. คุณกำลังทำ How could I not be when you're the reason my friend is being forced to leave the only home he's ever known? นี่ไงอะไรอ่ะ I did what I was ฉัน asked to ท do. ำเพราะฉันถูก And ขอ your ให้ needs ทำ are greater than those of the นั่น man แห you ละคุณ have to อยากเป็นคนอ๋ ostracize. อ Still, you raise a คุณอยาก fine จะ point. มี Who is แล้ more วใครอ๋อ responsible? Anaxagoras for getting himself mixed up in this, คุณ or คุณ you คิดว่า for จะ simply สามารถ sealing เปลี่ยน his ชะตาเขา fate? อย่างง่ายๆเหรอต้องรับผิดชอบเขาเท่าไหร่ I'm not responsible for his actions. ก็ไม่ได้เป็น I คน have รับผิ one ดชอบ thing การ to ทำ think ของเขา about. ฉันแค่ My คิด own. Then I hope you also ผม think แค่หวัง about ว่าคุณจะ today, คิดถึงวัน about นี้เหมือนกันนะ Anaxagoras, about ถึง choice. การ Socrates เรื่องโซฟา There you are. อยู่นี่เอง Here I am. ฉันอยู่นี่แห You're ละ late. They're นาย all สาย waiting เขา for รอ you. นายอยู่ I wish to see แค่หวังว่าจะได้เจ Anaxagoras' อนะ fate, ที่ and บอก so I บอก have. พวกเขาว่ากำลังไป Tell them I'm on my way. Well, it seemed our ดูเหมือน conversation ว่า is ส at น its ทนาจะ end. จบแล้วถึงแม้ผม Although ไม่ I หวัง hope ว่านี่ it เป็นครั้ง isn't สุ the ด final ท้าย one we ที่เรา have. จะได้เจอกัน I wouldn't know. ฉันไม่รู้หรอก Yes. That's everything Pericles wanted. Time to return to him and find out what Ơi, his ông à. opinions know about my เอา mother. ว่ะเต็มเลยเว้ยมาซิมโพเซียมมีใครอ่ะมาเราต้องหาแลมมาเข้าไปแกะแลมมาทำไมข้าหัวกูขึ้น How ได้อย่างไรจ่ายตังค์มีไหมตังค์ก็ไม่ค่อยจะมีไม่อยากจ่ายเท่าไหร่ถึงพันไหมไม่จ่ายไม่จ่ายผมดื้อพอผมไม่จ่ายผมจะไม่จ่ายอะไรทั้งนั้นน่ะผมจะปล่อยให้มันลดไปเรื่อยผมก็
ก็มาดูดิกี่คนเนี่ยดูดิโอ้ยน่ารักจริงเลยตามหาผมด้วยแหละน่ารักแบบนี้ They won't ask any questions. Let's keep out of sight. นี่กูเดินเฉียวตูอย่างเนี้ยเนี่ยฮ่าฮ่าฮ่าไม่มีคนรู้ไอ้ควายไปได้จะเจอกันไงเราไม่ต้องไปสู้เราแค่เน้นไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาก็จะมาเองนะเดี๋ยวมันก็จะมาหาเราเองครับไปเรื่อยๆแล้วพักหนึ่งอ่ะมันเจ้าที่เจ้าแคมป์พวกเนี้ยมาถึงบ้านพอลิเคิลเยสมีน้ำเขาเปลี่ยนตรงนี้ตรงนี้เลยเหรอตรงนี้ก็เลยเหรอ100 เมตร80 เมตร70 เมตรมาโอเคบ้านผมจะเข้ามาโอเคเรากำลังรอจับตาดูคุณอยู่นะโอเคมานานจริงๆเลยนะโหลดที่โหลดนานมาก Cassandra, it's you. คาซันดรานี่เธอเห็นพูดดิ You promised we'd see each other สัญ again, ญา and เนี่ย now we เรา have. ก็ได้เจอกันอีก I also said stay out บอก of ว่าให้ trouble. อยู่ให้หาปัญหา Which I have. ก็นั่นแหละ Okay, ก็ almost out of เกือบ trouble. ไม่มีปัญหาเกือบหมดปัญหาฉันไม่คิดว่าจะเจอเธอ I can't believe you're here. Me either. I can't believe we both made it to Athens. It's so much different เชื่อ from เหมือนกันเราไม่อยาก Kefalonia. เชื่อเหมือนกันว่าเรา But มา what are ที่ you เอ doing เธน here? ใช่แล้วเธอ I'm ทำ here อะไร to get หร you อ ready. I have to make sure you leave all your weapons and change into these clothes. So you somehow ที่เธอ work ทำงานที่ here นี่ให้ for Pericles. เพอริเคิลเหรอ No, for Aspasia. ไม่ให้อัสปาเซียโอเค I think I'm ready to go in. ไม่ได้ฉันคิด You ว่าฉันพร้อมแล้ว can't. Not like that, anyway. The Athenians like it best when you try to fit in. But don't worry, I have just the outfit for you. โอเค I'll get Yeah. changed. โอเค Promise you'll สัญ take ญา care ว่า of จะ my ดูแล things. ของฉันให้ Yep. ดี Leave your แน่น weapons อน in the ทิ้งอาวุ corner, ธคุณไว้ตรง and ห้ I'll อง come back เล when ย you're จะ done. กลับมาตอนที่คุณเปลี่ยนเสร็จแล้ว I feel uncomfortable in this. Now you look like everyone else. เอาวะ You say that คน like ไหม it's a good thing. ก็ดี It is. If you Hola. want them to take you seriously, this is เพื่อ the ฉันเถิด easiest นี่ way. ง่าย Trust อ๋อ me. นี่มันเป็น Is that ที่ง่าย everything? สุดทุกอย่าง You're all แล้วเหรอ ready to go in. ใช่คุณพร้อมให้มันไม่ต้อ Don't งห่วง worry. แล้ว You've done scarier คุณ things เคย than ทำอะไร this. ที่น่ากลัวมากกว่า I'm นี้ struggling to แล้ว think of any right now. แน่ใจนะ Are you ว่า sure I can't ฉันไม่ keep สามารถ just เก็บ one อาวุธอะไร weapon ไว้ with สัก me? ชิ้นหนึ่ง No weapons. ไม่มีอาวุธ Now hurry and go in. Oh, เข้าไป and ได้ don't แล้ leave ว without saying อย่า bye. ออกมาโดยที่ไม่ได้บอกลาไปแล้วดอส Here, อ้า Cassandra. วแค่คาซัน The ดา mighty นักร mercenary บ and traveler has finally made her ใน grand ที่สุด entrance. ก็ถึงเข้า Only มา slightly late. สายแล้วนะเนี่ย Herodotus! Athenians เอา have เอ no เทม problem ไม่ letting มา me หา know ฉั when น I'm รู้ not เอาเถอะ welcome. ว่าฉันไม่ได้ It's ต้อน a รับที่ relief to นี่ see โล your กเป็น friendly ที่ที่เห็ face. นหน้า Don't นาย let เอา the เถอะ company here tonight ผมไม่มีเรื่องอะไร intimidate หร you. อกคืนเนี้ย Pericles is no นะ king. เขาไม่ใช่รา He needs these ชา guests เขาแค่ to ต้องการ love ให้ him แขกของ so เขา that the ชอบ people เขา love แค่ him. นั้นแหละ And เหมือน they กับที่ in ผู้คน turn ชอบ need เขาใน Pericles. ทางกลับกันก็ You're ต่าง not different from any แต่ of คุณก็ them. ดูไม่ได้แตกต่างอะไรจากพวกเขา Do มา you really think these แค่ people คิด would ว่า help คนพวก me? นี้จะช่วยฉันเหรอ They will if you Now, get them but- to trust you. นะเธอทำให้พวกเขา And เชื่อ you've ใจแล้ว wisely นะ dressed for the occasion. น้อยเธอก็แต่ง Appearing trustworthy is the most important part of being trusted, after all. Now then, come, let me introduce you to everyone. They may not look it,
But this group holds the way to the future on the tip of their opinionated tongue. โอเค Sophocles and Euripides, for example. Two of the most celebrated playwrights to date. No one can throw stones as far as they can. They appear to be locked in some kind of intellectual struggle, as is their way. He's a writer of comedies, of all things. Comedies, Euripides. ไอ้เหี้ยหัวเราะเล่นมุกใหญ่ตลกอะสิ I've heard of ฉัน Sophocles. ก็ได้ยิน In my line of work, it pays to know who the richest and most famous men are. เขาเป็นคนที่รวยและโด่งดังที่ Has สุด also written his fair share of comedies. You should drink more. Lately, his attitudes have garnered him more notice than his works. However, the fellow beside him, Protagoras, is a sophist worthy of as much praise as the great Socrates himself. Inviting Socrates seems like a good way to ruin everyone's night. I'm surprised they would let him in the door. Oh, don't let Socrates get under your skin. At least he wore shoes for the occasion. And the poor thing gesticulating like an ape is Thrasymachos. If you listen closely, you'll notice he and Socrates are actually arguing the same points. But the wind from his wild gestures deafens him to critique. That isn't at all what I mean. Where is Pericles? Oh, he never attends his own parties. Which reminds me, there's something I need to get his help with. เขาช่วย Vile Socrates, always appearing where I least expect him. Warrior, protect me from his amorous gaze. Oh, Alcibiades, this is not a time for jealousy, but for love. ไอ้ยิ่งแต่งตัวอะไรมึงเนี่ยโอ้ตายโอ้โหอะไรวะเนี่ย Let's not use Alcibiades as an example. Be good and don't drink too much. So, tell me, what does a Mystios like you think of a party like this? This party could be fun. Alcibiades drinks like a Spartan. Maybe he fights like one too. If I could suggest anything, please don't start a fight or end one. Thank you, Herodotus. Now, if you'll excuse me, Pericles is here somewhere and I need to prepare him. If he's alone, I'll tell him what your brother said. ก็บอกให้สิ่งที่อ่อน Agreed. Pericles needs to know. I'll stay here and look for clues. I hope they know something about your รู้อะไร mother. บางอย่างเกี่ยวกับแม่ของเจ้า Me too. เหมือนกันเรามาคุยหาเบาะแสกับท่านแม่ I suppose you've come in here to mock me for my fight with เข้ามาใน Euripides. นี้ Spare me. I'm only looking for clues to help me find the Spartan woman. A Spartan woman in Athens. Sounds สปาร์ตาวูแมนใน intriguing. เอเธนส์ Though, ฟัง if ดู you แย่ expect me to จริงนะ notice someone other ถ้า than คุณอยากได้ผม myself, พูดแล้วคุณ you คงอาจจะ expect คาดหวั too ง much. มากเกินไปแล้ You ว could talk to Euripides. คุณควรไปคุยกับยู He's โรไพนะ the เขาอาจ second จะ most worldly man here. That pediculous, xanthodontus exophthalmic Morozov. But he doesn't talk without a drink. I have no idea what that ไม่ meant. รู้นะว่าหมายว่ายังไง No, you ไม่ don't. คุณไม่รู้หรอก So we get ถ้า him ให้เขา drunk ดื่ม and เขา he จะพูดไหม talks. He sounds more เขา Argive ก็ than พูดเก่ง Athenian. มาใช่ Impressive แม่ foreigner. ประทับใจมาก Euripides is from Argos. All right. อาคอสเอา If ล่ะ nothing ถ้า else, ไม่มี this อะไรแล้ว party could use the help. ปาร์ตี้น่าจะช่ You วยได้ need to pick the right แต่ wine คุ for ณควร this จะเอา task. อ๋อ The kitchen should have คุ what ณ you ควร need. มีสิ่ง Let ที่ me คุณต้อ know ง when การ Euripides is done in, and Well, I'll slip from away where? unseen. โอเค
I'll get the wine. โอเคฉันจะเอาไวน์ Wonderful. เยี่ยม Now, เลย if you want ที่ some การ friendly คำแนะ advice, นำดีๆ Aristophanes cannot stand sweet ผมเห็น wine. ว่า I've สิ่ง seen ที่ what ทำ it can do to ได้ him. Absolutely, horrifyingly delightful. It wouldn't be a party without someone losing their ปาร์ตี้นี่ stomach. คงไม่ได้อยากให้ใคร I'll ต้อง let you know if your ขอ plan ท้อง works. เสร็จฉันคงไม่อยากเอาอะน้ำ Save มัน for เหร that อ arrogant playwright. I don't see many distinguished guests in here. มีอะไร Can I ให้ช่วย help you with ไหม something? I'm here for your อ๋อ sweet อยาก wine. ได้ Yes, ไวน์ take it. อ๋อ But นั่ get น out of เล my ย kitchen. I'm very busy, you know. ยังยุ่งอยู่อ่ะคุณรู้ใช่ไหมเอามาโอเค A new face in Pericles is โอ้ above. หน้าใหม่เหรอ That in itself is a remarkable thing. You must have seen me doing my impression of Cleon. I call it the Orange Ape. Tell me, what does it เรี think? ยกว่าอะไร orange L ส้ม L เหรอ I am called มันมี many หลายอย่าง things. ที่มีหลายชื่อ It ที่ไม่ใช่ isn't one of them. What do you call yourself จะเรีย then? กว่าอะไร Creature of many มีหลาย names. ชื่องั้นเหรอ Cassandra. I wouldn't peg you as a Cassandra, but never mind. I'm Aristophanes, and this man is Euripides. อ่าชื่อโคตร Oh, ยากเลย go on. Introduce yourself. I'm อ๋อใช่ Euripides. ผมเลยใช่ For a playwright, you're not much for ค words. งไม่ค่อยพูด Good ไม่ค่อย men เก่ง lead quiet lives, as old Euripides likes to say. Don't you, Euripides? ใช่ไหมล่ะ When I need to relax, I start a fight. For you, though, Quickly, bring him some wine so that he might say something clever. After my argument with Sophocles, I think I'd rather keep my head clear. อ๋อนั่นดิ I'm Pericles' new อ๋อ servant. ใช่ฉัน I'd ดี be ใจ happy ที่จะ to เอา bring some วาย wine. เอาวาย An มาให้ Athenian นั่น servant, เหรอ you. And these are wine-pouring muscles. มา I was a rower on Pericles' ship where he took pity on me. Now I pour wine for people who question my words ไงวะ and his. I wasn't questioning. ผมไม่ได้มาถามผม Perhaps ให้ one ผม drink. อยากดื่มนะดื่ม Let's conjure Dionysos, shall we? เข้ามาดื่มกันเลย This is Wow. pure swill. มันรสชาติสุดยอดเลยอืม In my day, this would be considered nectar of the gods. อ๋อ Another round. ได้เหรอ Ready for ดื่ม more? เข้าไปเอาอีกเหรอดื่มเข้าไปนั่นแหละดื่มไม่เยอะ I can hardly stomach this pig's เรารู้สึก piss. ว่ามันเหมือน I กับ could ปวด outdrink ท้องเลยนะ both of you with one hand. ฉันไม่สามารถดื่ม Let's have เอา some more. ดื่มอีกหน่อย You ready for another? ดื่มเข้าไป ดื่มไม่ดื่มอีกนะดื่มไม่เยอะดื่มไม่ขี้แตกหมดเลย This wine is terrible. อ๋อวายนี่มันแย่มากเลย You, I like ชอบ you. ชอบนะ Who brought พา you คุณมาที่ here? นี่เนี่ย I brought myself. I'm on the trail of a woman who fled Sparta a long time ago. Fled? Why? ทำไมอ่ะ She lost 2 children. She had no choice. She fled to heal a broken heart. Euripides, รักษา write แผล her into ใจ a แล้ว play. เขียนเธอเป็นบทเพลง I've ได้ยินว่าส Spartan ปาร์ mothers go to a ไปที่ sanctuary in ใน Argolis อาโก to ลิ beg ส Asclepios for his divine pity. ใช่ I should know, it's my เพราะ home. เพราะว่านั่นคือบ้านผม After เอง what she went through, เธอไป I'm นั่น not sure ก็ she'd ไม่แน่ trust ใจว่า priests. เธอจะ Oh, เชื่อ then อ๋อ she sought my friend, Hippocrates. He's a physician, best of the best. He still keeps his office in Argos. If she went to him for help, there's no doubt he'd have given it. I love getting drunk and singing. Come back if you want to sing with me. I'll think about it. Hippocrates in Argos. Here I come. ไปหาเขามาเถอะ How's Euripides? Drunk, I hope. โอเค
You can stop hiding in here. Epipedis won't notice you coming out. He won't notice ไม่ anything. ปิดปากพูดเลย ซ่อนงั้นเหรอ Heed this. สง War คราม has คน come ละ to ไม Athens. เชนก่อน First they พวก take เขา our บ้านเรา phones, then ไป they take our แล้ว heads. เขาก็จะมาตัด I intend to be found with at least my dignity intact, or what's left of it anyway. If you see Pericles, tell him I said thank you for another colorful evening. สำหรับค่ำคืนนี้ดื่ม7,500 yes มาอินเทอร์แอคครับ Someone's being hurt. มีใคร Open this door or I'll kick it in. ไม่ใช่จะเตะเข้าไปนะ Don't mind her. She likes to ดู watch. นี่ดูคุณสิ Look at you. Such authority. ถ้าประทับใจมากผมเห็นแล้วว่าทำไมเขาถึงสนใจใน I ตัว can คุ see ณ why Pericles ที่จะมา has taken จอย such กับ an เราหน่อย interest ไหม in ล่ะ you. Did you come to join us? It sounded like someone was in pain. Well, it can sometimes be hard to distinguish between sounds of pleasure and pain. Had I known you were going to knock, I would have left my ที่ door อธิบายได้ wide open for you. I only came to the symposium to find someone. Sounds like we can help each other then, doesn't it? You fetch us a bit of oil, I help you find who you're looking for. Maybe they're in here. She's not in there. I think I'll check all the ผม same. ก็จะเช็คให้ดูนะ I come bearing gifts. ฉันเอามาให้ We're saved! ผู้หญิงคนนี้เอามา These women grieved for their sons, and these men worked the wall. But tonight, we forget all of that. Let's have some fun! What do you say? Care to join us? เอาไงดีวะเฮ้ยมันชวนกูเอาไงดีอะเอาซะหน่อยนะเอาซะหน่อย Time มา for some ก็ได้ fun. ถือว่าสนุกซะหน่อย You'll have to help me strip off these uncomfortable Athenian robes. Gladly. เยี่ยมถ้า If คุ you ณชอบ like, we เรา can ให้ feed them to the แพะ goat. There's another goat. มีแพะอีกตัวไหมเอาวะเย็ดเคโอ้โหเป็นไง Now, it's time for you to ถึงเวลา help คุณ me, ช่วยฉันแล้ว Ali. ผมตาม I'm looking for หา someone. คนอยู่ All business right until the end. ถึงตอนจ I บ like ชอบ that. เลย Focus. I'm looking for a woman who fled Sparta a long, long time ago. เป็นสปาร์ตามาที่ Fled นี่ไม่นานมาแล้ว Sparta? No one flees Sparta. But let's pretend she did. If she were stupid, she'd be dead. If she were smart, she'd do what เธอ Aspasia คงรอดไปได้ did. จาก She'd สิ่งที่แอสปาเซีย earn ทำ her independence. เธอ The smartest เธอเป็น and คนที่ฉ most ลาดและมีประโย resourceful ชน์ women I've ever ที่ดี met สุดที่ผม have เคย been เจอ in ในโครินเทีย Corinthia. Theatera. The Head Talent I've เหรอ heard they ที่ play พวก some เขา sort พูด of ถึ role ง in อ๋อ Corinth, but I assumed it was the same as any other city. Oh no. These women are unlike any other you'll meet. False. ใช่ผู้หญิงไม่ได้ And เหมือ the น only คนที่ ones คุณ there เจอ with ห any รอก smarts. Ali, come back inside. Oh, the celebration continues. When you reach Corinth, find Anthusa. No one goes in or out of the city without her knowing. Until we meet again, warrior. Anthusa in Corinth. It's not much, but it's a start. เอาหวานมัน
แล้วความรักเป็นไงโอ้โหสุดยอดแล้วไปไหนต่อจะมาคุยกันต่อมาคุยเรื่อยๆครับประหลาดใจที่เจอคุณที่นี่แต่ทุกอย่างรู้ไม่ได้คุณบอกไว้ผมก็เชื่อไม่ได้แต่นั่นคือการจ่าย Keep wondering. You really intend to use this young destruction to avoid the point being argued? เรื่องเนี่ยนะ If you've been arguing this long and you haven't agreed yet, just give up. งั้นก็ยอมแพ้ We're discussing the เรา nature กำลัง of พูดถึงกฎ rules. ธรรมชา We're ติต่าง better to หา do so than here. ที่ดีกว่า I'll ที่ ask you นี่ the ผม same ขอ question I ถาม asked เรื่องที่ผมเคย Thrasimachos. ถาม Would you agree that the คุณ act สน of ใจที่ ruling จะ is แสดง an art? It is an art, as all มัน worthy คือศิล undertakings ปะ are. That is not มัน up ไม่ใช่ for สิ่ง argument. ที่มันล้ Yet, อเล่นนะใช่ medicine is for the ทุกอย่าง betterment of the patient and not the physician. Carpentry improves the building, not the builder. Then, is the art of ruling not for the betterment of the ruled rather than the ruler? Don't be absurd!กฎมันก็แค่กฎ I've seen enough of the world to know that there are no just มันก็ rulers. แค่กฎ Even Pericles is แค่ self-serving. ทำตาม Is a Spartan general who brings order to his troops, thereby saving his own life, self-serving? I'm not sure that's the case. Ruling a city and fighting in battle are different things. By practicing the art of war, doesn't the general guarantee some of his troops a ferry ride to Hades, when a swift retreat would save all their lives? You just said a general isn't self-serving when he brings order to his troops. Then you said he is self-serving because retreating would save the lives of his men? What are you trying to say? I never tried to say anything. But you just said those things. I said the words, but I didn't say anything at all. I only attempted to gain your view on the matter. Wasting your time. คุณกำลังเสียเวลาอยู่นะ Aspasia. อัสปาเซียใครวะไม่เชื่อใจได้ไหมเนี่ยหมอนี่เนี่ยเธอหล่อนเนี่ยฮะมันเชื่อใจไม่ไงไม่ได้ไม่รู้ I couldn't help but notice your talent for debate. Well done. Socrates is an interesting character. Ah, Phoebe. Pericles has retired to the balcony already, has he? His ability to sneak off and sulk is second to none. I can go get him, and Cassandra can help. Everyone listens when she talks. That'll be fine. Run along. Cassandra will be right behind you. Now, allow me to introduce myself. My name is Aspasia. I had to go to great lengths to cover up her work in my eyes. I did what I had to, and I'd do it again. I make no apologies. We do what we must to survive, and there's no shame in that. It's how you got here, how I got here. The clothes, they fit you well, I trust. These may be the nicest clothes I've ever worn, but I feel a bit uncomfortable, to be honest. You never really get used to them. It seems we have the attention of the entire room without a single eye being fixed on us. If you'd like to talk, do it now, and do it discreetly. I've been searching for a woman named Miriam, my mother. I think she may be in danger, and my search brought me here. What clues do you have to her whereabouts? A physician named Hippocrates may have seen her in Argos. He's a good man. If you find a woman named Agathi there, do let her know Aspasia sends her regards. What else?
Alcibiades gave me the name of a woman, คาเบต Corinth. ส่งชื่อ I'm sure he ใน did. โคเรียน My แน่นอน dear เขา friend ส่ง Andusa เอาไว้ is เพื่ the อฉัน only เอง one I know who's enjoyed a life in Corinth through เรีย legitimate กว่าใคร means. คือหนูอ๋อ Mostly legitimate anyway. That's all I have. นั่นแหละคือสิ่งที่ฉันมี There is another option. มีอีกตัว In เลื a อกหนึ่ former ง life, when I ที่ฉัน needed รู้ something อ๋อ done or someone found, I หรือ contacted a ใครบาง friend. คนเจอ An อ๋อตามหา admiral เพื่ of อ a น son. What's his และ name? สักอย่างเขาชื่อว่า Her อะไร name is เธอชื่อว่า Xenia. เซเนีย When we last ก็คือที่เรา spoke, พู she ดก็ was คือ in เธออยู่ chaos. คีออส A word of caution. When you go to her, be on your guard. Sea life makes a monster out of most people. Thank you, Aspasia. When you're done, return here. Together, we will find who you're looking for. Now do me a favor and get Pericles to come down here and greet his guests. บนนั้นเราต้องขึ้นเหรอเราต้องขึ้นทางไหนปีนไม่ได้ด้วยจะปีนเลยไม่ได้ปีนแบบสุ่ม4สุ่ม5เอาไม่ใช่ทางนี้อีกทางไหนวะทางนี้เหรอทางนี้หรือเปล่าเอาไม่ใช่มันทางอ๋อมันคือทางออกนี้มันก็มืดเลยนอนสมืดเลยมันก็ห้องไม่ใช่ไหนวะทางไหนวะนี่ไงเดี๋ยวสักทีทางขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยครับอินเทอร์แอคคุยอย่างเดียวพาดีเน้นคุยครับเอาวะ Cassandra! คาซันดรา I didn't send for you. No matter how you've dressed for my party, Phoebe shouldn't have let you in. แต่งมาปาร์ตี้เหรออ๋อ Aspasia told me to come find you. บอกให้มาหาคุณ She เธอ wants you to come down to the อ๋อ party. อยากให้คุณลงไปปาร์ตี้เหรอ She says I don't interact with our guests enough. But these parties aren't for me. Technically, you're a guest. If you join Herodotus and me, that should be enough for her, don't you think? You really don't want to go downstairs, do you? When your days are spent speaking in front of crowds, you begin to crave these moments of silence. Or as silent as I let it be, at least. Your life is in danger. Yes, Herodotus was saying. This cult doesn't worry me. I have my life threatened by far worse people every day. My true concern is Athens. I fear for her future. The Spartans aren't your real concern, Pericles. The cult is coming, and they're bringing their strongest weapon. Listen to her, Pericles. The Spartans are immediate. A cult's threat is ambiguous. I'm related to one of the cult members, and I believe him when he says they're coming after you. Sound counsel to consider. I'll be sure to let my men know, regardless. Aspasia sent me to see what's taking you so long. Tell Aspasia I'll be right there. I suppose this is where our conversation ends. Thank you again for helping me. I hope my guests are able to help you in your search. Time will tell. นั่นแหละเวลาจะบอกเองเยี่ยมไปกันดีว่าโอเคครับมาไปแล้วไม่อยู่แล้วทำไมไม่รู้ว่าไงโฮบี You look tired. คุณดูเหนื่อยมากเลยนะ Only of ก็ conversation. แค่คุยสนทนาฉัน I คิด think ว่า that's the คุณ most คุย talking I've ever done. มากกว่าที่ฉันเคยคุยนะ You didn't need the weapon ไม่ after ต้อง all. การใช้อาวุธเลยเห็นไหม Are you ล่ะ leaving? จะไปแล้วเหรอใช่
I've had enough Athenian hospitality to last me a lifetime. You get used to it. คุณก็ชินเองนะดีออก What are you going to do แล้ว now? คุณจะไปทำอะไรเหรอต้องไปไหนวะคีออส There's a woman on the island of Chaos that I need to meet. I think I'll head there first. I've heard there are pirates there. I'll be sure to be careful. Good. Before you go, I heard something from Aspasia about Kefalonia. What is it? She said there was some sort of plague. You don't think... My friend, the blood fever. Don't think like that. Whatever happened on Kefalonia isn't our fault. I'll go myself and find out if this plague even happened, okay? Okay. Thanks. I knew I could count on you. หนูรู้ว่าหนูพึ่งคุณได้ yes เยี่ยม Not going to beg to come along this time? Nope. I'm happy here. And this isn't Kefalonia. That means you'll be back. That's very true. Plus, I really like working for Aspasia. She says she has a mission for me. I'll see you soon, ไม่ baby. เจอกันโพยบี Bye, Cassandra. บายคาซันดาโอเคจะบอกใส่มานะครับเดี๋ยวเขาหูมือนึงเลยเหรอเอาวะเราต้องไปไหนก่อนมันมีกี่พื้นที่นะที่เราต้องไปคีออสเนี่ยมี Odyssey Chapter Land of Forest เนี่ยเยอะมากเลยจะไปไหนก่อนดีผมไม่รู้ Artifact เป็นว่าเราไปคีออสก่อนไหมคีออสก่อนก็ได้ไปแค่นี้เองใกล้ๆด้วยนี่ครับเราต้องนั่งเรือไปครับว่ายน้ำไปไม่ได้ฉลามยับแดงตายห่าจะถึงนานจังเลยสดเรียบการจริงๆโหนี่โหลดแมปนี่การโหลดแมปไม่ในตัว I posted a quest on the ship's board. I have a good feeling about this one. Welcome back. There's a message for you on the board. Came from the Vilos Islands. One of the cultists is there, yes, I ว่ากันมันมีหลายอย่างที่เราต้องไปครับจ่ายไปเลยก็ได้ขี้เกียจรำคาญแล้วมันไม่ได้สักทีรู้สึกมันจะเดี๋ยวมันจะกระทบต่อการดำเนินเรื่องใช่ครับ You reading my messages, Barnabas? I may have taken a peek. Did you find what you were looking for in Athens? A few clues, but this won't be easy. Well, it's a good start. All we can do now is trust the path the gods have laid out for us. I'm not the only one looking for my ไม่ mother. ได้คนเดียวที่ตามหาแม่ Cult that wanted Nicolaus dead. แต่เขาต้องการที่เขาตายแล้วเขาคง Oh, there's no match for you. You got that right. ใช่คุณพูดเจอ Yes, we can probably salvage that. อีกไกลแค่ไหนออกยังไม่ออกใช่เข้ามาไปเลย let's go
คิออสเอาก่อนนั้นเราไปมาแล้วต้องก่อนนี้ขึ้นบนนี้ก่อนนั้นเราเสร็จหมดแล้วนะทำเสร็จหมดแล้วก่อนนะ The Adrestia was built to survive the สร้าง worst เพื่อ storms and the คน toughest ก่อน battles. And she was meant to sail on waters เหมือนกับว่า as คือ glorious as เราสามารถล่องสุดๆแล้วเรามีเรือ We are pulling up to that salvage. ต้องหาท่าเรือมันมีท่าให้บ้างไหมท่าจะไม่มีเลยท่าเรือหน่อยครับผมว่าจะมีท่าเรือนะตรงแถวเนี้ยมันน่าจะมีท่าเรือมีสุดยอด Oars down! We're ready to dock! ทำไมมันสีแดงแจ๊ดแจ๋ได้ขนาดนี้วะเนี่ยโอเคแดงเลยไหนวะต้องหาแม่คุณแม่หาคุณแม่ให้เจอไม่เห็นอาหารที่มีแต่โจรสลัด Only pirates. They must be running the whole island. มีแต่โจรสลัดคุมที่นี่วะมีแต่โจรสลัดโจรสลัดคุมที่นี่หรอว่านะนี่อันตรายขึ้นไปฟ้าเท่าไหร่ขึ้นไปฟ้าเท่าไหร่คนไหนก่อนนี่ฟ้าเท่าไหร่คนไหนกระโดดเลยมาคุยกันครับมามีเควสหลายที่เดี๋ยวเรามานี่ก่อนเคดอสก่อนเฮ้ยเอาว่ะ Gods have mercy พระเจ้าYou want ต้องการความ mercy? Those who trade in slaves anywhere on my island will be marked as slaves themselves, then hauled to Attica and fed to the system they tried to profit from. Get this scum out of my sight. I thought all pirates were slavers. And you are? My name is Cassandra. Well, Cassandra, we're all thought to be murderers too. So, tell me why I shouldn't kill you right here. I came to find the great pirate Xenia. That's you, isn't it? I like the sound of that. But what was your plan once you found me? I came to offer you a deal. Sneaking into my city is a strange way to make a first impression. I needed to speak with you directly. I didn't think your pirates would just let me walk up and knock. Then speak. I'm looking for a woman. She left Sparta when I was a child. I'll need more than that, Cassandra. She has birthmarks on her arm that form the constellation Aquila. Now, that is something I can work with. Just who exactly is this woman?
เอาเถอะ She's my เธ mother. อคือแม่ของฉันฉันไม่ I เห็น haven't เธอ seen ตั้ her งแต่ since I ฉั was น a เด็ก child. So you're on a quest to find your family. Something like that. ก็มาตามหาครอบครัว Then ฉัน your ก็ดูเหมือนอย่าง path is นั้น not ดู an เหมือน easy one. เส้นทางของเจ้าจะไม่ง่ายนั้นแล้วล่ะทำไมอะไม่ง่ายทำไมอะ Aspasia is the one who sent แอ me ส to ปาเรีย find บอก you. ว่าเป็นคนที่ Aspasia? แอสปา Now เรี why ย would เห she รอ do แล้ว that? ทำไมเธอ She ถึง said อยาก you might have เธอบอก information ว่า that คุณมี could ข้อมูล help ที่ me จะ in ช่ว my ย search. You can have ได้ anything for the right price. ก็ต้อง And มี what รา is คา that ดิ price? ราคาอะไรอ่ะ One you can afford, ก็ I'm คือ sure. วันนั้นฉันก็มั่นใจโอ้โห Why do you need so ทำไม much ต้องการ drachmi? เงินสักขนาด I นั้น have a น่ะ city to ฉัน secure ต้องการ and ให้เมือง people ปล to อดภัย protect. ผู้คน I ได้รับ have ทุ no กคนฉันไม่ interest มี in going ไม่ to ต้อง war. การเข้าไปส I ง just ค want รา to ม make sure the war ฉันแค่ doesn't ทำให้ come แน่ใจ to ว่าจะ us. ไม่มีสงครามมาถึงเราอ่ะ Here, ไป take your โชค drachmi. ดีที่กูมีตังค์20,000 กว่าไป Nothing เลย feels better than a heavy purse filled with coin. The information I need. ข้อมูลที่ฉันต้อง How กา long ร will it take? ใช้เวลาแค่ไห I น already have ฉันมีอยู่ it. แล้ว You do? Your Marini Kun now Mia, sails sai. under the name of Marlene, Finitas. tอน She นี้ started as ต้อ a งเรือ member ใน of my ชื่อ crew, ฟิ but นิก we parted เธ ways อได้ not เริ่ม too เป็น long สมา ago. ชิกลูกเรือของฉันอ๋อเอาว่ะนี่เราย้อนเว้ยไมลีน I'm leaving soon. ฉันจะออกแล้ว Chaos is your เคียว home. คือบ้านของเจ้า But this นะ isn't my true calling. นี่ My ไม่ใช่ตัวตน purpose. ที่แท้จริง You might never find what ใช่ you're เจ้า looking อาจ for, จะไม่รู้ว่า Finitas. I เจ้า can't จะหา stop ที่ไหน until I จะ do. ไม่หยุดจนกว่าจะรู้ You are a great pirate. เจ้าเป็นโจรสลัด And you ที่ are an ดี even นะ greater ใช่ friend. เจ้าก็เป็นเพื่อนที่ดี Don't มาก forget me. อืมแค่นี้นะไม่เธอถึงออก She was part of your crew? เธอเคยเป็นลูกเรือของ For คุ a ณใช่ไหม time, ก็ Why did she ช่วงเว leave? ลาหนึ่งแล้วทำไมเธอถึงอยากออกอ่ะ much too interested in the น่าสนใจ politics นะ of อ๋อ war. Waste of a good pirate, if you ask me. I haven't heard from her since she เธอ left. พูดเลยตั้งแต่เธอไปโอเค Do you know where she รู้ is ไหมว่า now? เธอตอนนี้อยู่ไหน She sailed southeast with her Thơ crew muốn in làm search tàu of a ăn greater cỏ. calling. อ๋อคุณพบกับเธอได้ยังไงถามครบอ่ะ Chios is a long way from เราเป็น Sparta. ทางมาไกลมาก How did จาก your ปา paths ซ่า cross? แล้วเส้นทางค On ง the ประมาณจบ sea เจอ long ได้ไง ago. ในทะเล In her นั้ I นนาน saw มา a แล้ better ว life. In me, ฉัน she เห็นชี found วิตที่ดี freedom. กว่าฉันและ Together เธ we อ own ก็ the ค้นพบอิ waves. สระด้วยกัน I can't เรา believe ไม่ she อยาก was จะ a เชื่อว่า pirate. เธอเคยเป็นโจร She's ส the ลัด kind of woman who, ใช่เธอเป็น once ผู้ she หญิง sets ที่ her เป็น mind อะ to ไร something, gets it done. โอเค Thank you. ขอบคุณมาก ฉัน Home isn't a place. It's the บ้าน people you're with. ก็ไม่ใช่สถานที่ If ที่ you don't find what you're looking for, ถ้าเจ้าไม่ there's a รู้ place ว่า for you หาอะไร here. เอาว่าเราจ่ายตามเป็น15,000ต้องต้อนรับเราอยู่แล้วแหละขนาดเนี้ยอาจฉีดเป็น15,000ให้ตายเหอะอ้วกแตกเลยอะโอเคโอ้มีเควสให้ทำเต็มเลยมีโครินเทียอะโกลิสอะคาเดียโอ้เถอะตามแต่ที่บอกใช้เวลานิดนึงครับใช้เวลานิดนึงไม่นานเกินรอชิเมล่าโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดพาร์ทตรงนี้ก่อนดีกว่านะครับมา1 ชั่วโมงพอดีกว่าเลย
นะครับผมโอเคแต่ตรงนี้แล้วกันนะครับผมไว้เจอกันพาร์ทหน้านะครับมาเรารู้เบาะแสแล้วว่าแม่ของเราเป็นยังไงใครอะไรยังไงนะครับผมโอเคเจอกันพาร์ทหน้าสำหรับ Assassin's Creed Odyssey ผมสำหรับพาร์ทนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ